Nah, lah bajalan di nagari, mudiak nagari, mancari karajo. Ah, nan karajo dak jo dapek. Ah, manga lai. Ka jadi panjahek, nyo lampang den urang. Nyo tangkok polisi. Jadi, bara cubo lah, cubo aja bajalan sampai ka ujuang tu. Mudah-mudahan ko ado urang manuliah-nuliah urang karajo di ujuang tu lah. Ah, iko nan den cari-cari, lowongan kerja PRT. Den iyo urang lamo bacita-cita jadi Pak RT ko mah. Cubo den cari urang lu. Buliah ado siko. Dia keluar ado urang siko. Cubo lah den imbau. Assalamualaikum. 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 Oh, waalaikumsalam. Ah. Aduh. Awak, Pak. Manga? Awak mancari karajo, Pak. Dek nampak tulisan di muko rumah Pak ko, dek awak tu, tu ado, Pak. Ah, iyo, kebetulan ado lowongan lah. Eh, masuk, masuk, masuk. Eh, lupa dibuka. Eh, sabalah, sabalah. Sabalah tingga ciek dulu. Ah, sia namo? Namo awak Sumarsi, Pak. Makasih, Pak. Nah, nah, situ duduak. Siko duduak, ah. Tak, Pak, duduak situ, duduak situ. Siko, ah. Eh. Ah, situ. Pak, siko. Ah, banyak. Sia jadi namo? Usman Usui, Pak. Panggilan? Usui. Samo, samo lah. Usui. Tu kampuang mah? Wak kampuang Solok, Pak. 100, 200 pitih. Yo, cado yang tulis itu, tu baa lai kiro-kiro lai minat karajo siko? Lai, Pak, kok jadi Pak RT ko. Lah jadi cita-cita bana, Pak, dari sajak kecil, Pak. Pangalaman apo? Pangalaman, kalau di kampuang awak biaso, kalau jawi, kalau kabau, Pak. Kalau itiak. Tu skill, skill. Nyo harus ado lo skill. Ndak sembarang je doh, jadi RT tu harus ado lo skill. Pengalaman tu ndak skill, Pak. Tapi kalau skill, Pak, tanyo awak sekolah, sekolah nan, Pak. Sekolah? Sekolah nan. Sekolah tu? Sekolah anam. Oh, sekolah anam. Iyo, kelas anam. Ah, iyo, tadi danga Anan. Apo nan jadi M, M, Kalau di Solok lah, anam tu Anan apo tu kan? Anan, ah. Anan. Kalau di siko, six. One, two, three, four, five, six. Six ko. Baso Inggirih tu, Pak. Iyo, kadang Inggirih, kadang Melayu sawak je, yo. Awak kalau Inggirih yo, yo, dah abih lah, Pak. Sampai sekolah Anan, yo. Ah. Ah, jadi, Lek, tahu apo tugas Pak RT? Satahu awak, kalau Pak RT tu di kampuang, di kantua karajo, Pak. Indak, Mak, indak di kantua. Kalau Pak RT tu pembantu rumah tangga. Pembantu rumah tangga, yo, Pak? Iyo, ndak Pak RT. Nah, tu baa kiro-kiro? Iyo, bialah, Pak. Ambo dek jauah-jauah kamari pai marantau, eh. Bialah, pado ambo dak karajo, yo, bialah, ambo tarimo sajo, Pak. Yo, karajo siko yo, mambarasiah-barasiah rumah, manyapu, cuci piriang. Nah, tapi pandai cuci piriang, kok pacah lo? Lai, Pak, biaso nah. Nah, yo, harus barasiah rumah, ngepel, pandai? Lai, Pak. Jadi, kalau lah ditarimo awak karajo siko, apo-apo fasilitas nan dapek awak, Pak? Eh, tanang se lah. Siko lengkap, tapi tingga diagiah. Kandaraan ado. Iyo, Pak. Jadi, ndak paralu banyak. Jadi, kalau memang ado rumah tampek tingga untuak awak, Pak, jauah ndak rumahnyo tu dari siko, Pak? Dakeknyo. Lah. Siko tingga. Lai samangaik, Pak? Lai. Ha, ujan ari, ado, ado. Lengkap. Pintu ado. Ha. Ko kandaraan ado di lua. Tu di lua tu. Ko di rantainyo, ko jawinyo. Pak, bisa pakai ko. Iyo, Pak. Lai nak manggigik, Pak? Jinak. Iyo, Pak. Penting diagiah makan. Nah, rupuik ado di muko. Tingga maagiah. Oh, iyo. Iyo, jadi, Pak. Iyo lai sabana rumah untuak awak, Pak? Lai, surek-surek lengkap. Pacik lah. Asa jan dijua se rumah tu. Bisa. Lengkap dalam tu. Iyo, jadi lah, Pak, waktu itu. Nah. Jadi, karajo partamo tu, Pak, bilo bisa mulai, Pak? Kini kali. Wah, kanapa ka serak? Nah, indak ado urang ndak baraturan tu, wah. Anak jadi main, wah, baserak. Wah. Nah, lah, karajo lah, leh. Jan pai dulu. Pak, ma, Pak? Jangan dulu ditanyo tu. Landok deh, cerahat deh. Juragan tu, dok, lah, karajo. Ah, lah salasai karajo tu, lah barasiah. Jadi awak iyo, Pak, mangantuak, nah, latiah. Lalok badan saketek dulu. Aduh, baru karajo sabanta lalu. Oi, Suik, Suik! Oi! Lalok ande. Siko lo ang lalok, yo. Oi, Pak. Kan ado kecek, kalau lalok, kan punyo siko ang lalok, nah, siko iko. Den lalok siko anak, den pai main siko, den pai lalok siko. Ambiak lupo, Pak, awak ikut rumah, Pak. Ha, ndeh, loba, ndeh, apo laki, Pak? Ah, lalok. Situ lalok, Pak. Ndeh, lah kamu, Pak, lalok siko, Pak. Kini ndak paralu pikia lalok ka lalok tu lah. Nan jaleh, pai kalua tu, cuci Honda, cuci sapeda, mandi cuci. Bah, siang jo ko mandi, nan siang lah dak dingin angko doh. Ah, juragan ah, bagai-bagai tu, sabalum mandi lah, dia bagai. Kok iyo banyak lah. Iyo ko mandi kan? Dia dak ko jalabek, deh. Jalabek ari buku den kedinginan den, rumah den kacik den. Mana dak muat lalok rumah lah. Lai barasiah sudah ko. Aniang-aniang tu lah dulu, urang ndak tahu, Pak. Jadi, dek karano sepeda buliah barasiah, namo yo, aja lah, Honda aja lah mandian tu. Sudah tu baru mandian kuciang. Kuciang dapek kalua lari, oh, kuciang mana tu. Deh, jua lah ka dimandian Honda. Ember dak ado nampak. Gayuang dak lo ado. Aduh, ledo ah, cubo lah ember tu nan bocah. Minum bawo. Onde yo agak ragu danga, banyak ndak siko, ah. Jadi, nan ma nan ka dimandian ni, wah. Ah, mungkin nan balah ka suok ko, agak ado mandian ko tu. Malah kalau urang mandi yo, ka topi, Honda jadi pindah lah ilmu tu. bongka Honda den tu. Indak maliang Honda tu. Apo Honda den tu? Eh, maliang-maliang mano Honda den ko? Honda den ko, Pak? Ko juragan nak minggu tadi, Pak. Indak, Honda den ko, Pak. Juragan malu ko. Honda den ko, Pak. Hei. Manga ribut-ribut tu? Nah, suruah mandi Honda ribut-ribut. Honda sia lo nan cuci tu kan? Nah, kalau kecen. Ini Honda, Pak. Tu lah Honda, nah, tu Honda urang tu. Awak dah ragu tadi, Pak, Honda banyak siko tu. Sumbarang awak mandian tu lai, awak mandian tu nan ciek kan tu. Itu Honda, Honda ciek, ndak banyak Honda tu. Ndeh, labiah karajo. Eh, ai, ai. Kanai juo urang baru.